la libertad, le ha sido arrebatada a lo largo de la historia a muchos seres humanos. Quiero ser libre, tengo que coger las armas para luchar y buscar mi libertad. Ya no quiero ver a mi pueblo oprimido, dividido por su clase social. Ya no puede ser que nos estén invadiendo, formando el desorden. Es tiempo para que seamos hombres. C'est l'histoire del negro Baldo, au nord-est du Brésil, dans les champs de tabac, au plus bas de la pyramide du crépuscule, jusqu'à ce que la nuit s'invite. Condamné à vie aux travaux les plus pénibles, El Negro Baldo, arraché aux terres d'Afrique. La nuit il chante sa vie d'esclave sur une mélodie triste, sa raison de vivre, une jeune fille, la peau cannelle. Elle est tout pour lui, lui il est tout pour elle. Prison des coups de fouet, des bracelets de fer, des hommes endiablés sur leur maudite caravelle. Un soir d'automne le ciel est lourd ici à Maranhão. Quand le mal débarque à l'allure des flambeaux, les colons blancs viennent soulager leurs envies, jettent leur dévolu sur la plus jolie jeune fille. Et on abuse, la salissant le moindre émoi. El Negro Baldo, impuissant, assiste aux ébats. Ce soir il meurt, demain ce sera un héros. Au nom de son amour, il ira égorger ses bourreaux. Il s'enfuit dans la forêt, on dit qu'ils le brûlèrent vif, mais son esprit est là, aux côtés de chaque homme libre. Quiero ser libre, tengo que coger las armas para luchar y buscar mi libertad. Ya no quiero ver a mi pueblo oprimido, dividido por su clase social. Ya no puede ser que nos estén invadiendo, formando el desorden. Es tiempo para que seamos hombres libres. Yo, descendant direct de Tupac Amaru, dans le district de Tungasuka au Pérou. Issu d'une famille noble, détenteur de plantations, cela coulait douce, aurait pu être chez lui une tentation. José Gabriel Condorcanqui, quand les siens sont opprimés, ne peut dormir tranquille. Engagé contre les taxes et le travail obligatoire, il ne voulait pas la guerre mais Batalla Sangarada. Il voulait libérer son peuple du joug espagnol. Sa plus grande erreur aurait été de croire une fois en l'homme. Après avoir gagné son premier combat, il eut cette folle idée de négocier avec ceux d'en face. Un temps précieux qui lui coûta cher, sa défaite, sa capture et l'exécution de tous ses êtres chers. Ils tentèrent de l'écarteler mais sans succès, lui tranchèrent la tête sur le sol inca, le sang ruisselle. Avant de mourir il dit une phrase à donner des frissons: bientôt je reviendrai et ce jour-là je serai des millions. José Gabriel Condorcanqui, dans un dernier souffle, a rejoint le monde des hommes libres. Quiero ser libre, tengo que coger las armas para luchar y buscar mi libertad. Ya no quiero ver a mi pueblo oprimido, dividido por su clase social. Ya no puede ser que nos estén invadiendo, formando el desorden. Es tiempo para que seamos hombres libres. Quiero ser libre, aunque tenga que disparar 1000 veces. Escupo sobre jueces y burgueses y cambian los papeles y pronto tragarán de nuestras heces. Cada presidente con toda su gente, públicamente fusilados con una bala en la frente. Yo soy el inocente que llamaron delincuente, el de la mente sin tapujos, el ilegal, el del mal, el anticapital, el del cruce aduanal, el de moral dudosa. Soy el que pinta de colores a su mundo rosa. Venganza deliciosa con sabor a la victoria más honrosa. Mi dedo medio doy para su vida fabulosa. Propaganda barata, la rata con casaca de felicidad afrodisíaca. Quito la tapa, abro los ojos y los veo, tan firme a su basura pero reo. Aplastan esperanza con un solo parpadeo, pero sigo aquí, mirando al horizonte falso. ¿Acaso cada paso es alejarme del fracaso mientras caso un nuevo porvenir? Sobrevivir en este fango siendo libre y resistir. Quiero ser libre, tengo que coger las armas para luchar y buscar mi libertad. Ya no quiero ver
a mi pueblo oprimido, dividido por su clase social. Ya no puede ser que nos estén invadiendo, formando el desorden. Es tiempo para que seamos hombres libres.